Хакасиядағы тілні, литератураны паза тархынны тилітчең институтсар пістің чон аймах-пасха сурығларға нандырығлар тілеп килче. Кӧзідімге, РСФСР-ның паза Хакасияның саблығ культура тоғынҷызы Валентина Шулбаева чир-суғҷыларының сурынызын читірерге килген. Чыланнығ пыдырах аалларның пазы минзер сығдыратыбысхан, мин ол аалдаңмын нооза. Анаң тіпче, піс, ниме, иди чарат салдыбыс школаның адын, андағы школаның адын Илбек Карповтың адын пирерге. Чарадығ алып алтырлар пирерге. Ам тіпче, піс ХакНИАЛИ-ні санапчабыс уғаа, тіпче, саблығ, пӧзік наука учреждениезі, аннаңар, тіпче, олардаң чӧп аларға сағынчабыс. Полыс пирзіннер піске. Венедикт Григорьевич Карповтың адын ӧскен чирінде хумартхылап саларынаңар чахсы пастығ. Аның хоостыра итсе, кӧп сурығлар сығыс килген. Аннаңар аалдағы чон пу кирек пӧзік синде паза орта пӧгіл парзын тіп, тиктең нимес наука тоғынҷыларынзар айланча. Мында оларға хайди даа полызығ пирілер тіп ізендірген ХакНИАЛИ-ның устағҷы тоғызын толдырчатхан Нина Майнагашева. Мындағ паза пасха сурыныстарнаң, кӧбізін чоныбыснаң палғалыстығ таластығ сурығларнаң чон ӧӧнінде ХакНИАЛИ-зер айланча. Пу наука кінінің адалғаны даа кӧзітче, институт чоныбыстың тілін, литературазын паза тархынын істезерге тӧстелген. Ол 1944 чылда, хаҷан Илбек Адалығ чаа парчатхан туста, ӱлгӱдегілер чонның сағысыразын санға алғаннар. Пістің институт позының кибірліг, істезігліг кӧстеглерін ідӧк узарадар тіл саринаң, литература, фольклор саринаң, паза тархын сарин ідӧк істезіп апарып одырар, я. Паза чоохтирға кирек, пістің ӱгредіг паза наука министерствозының устағ-пастаа ідӧк пістің кӧрістерібістең чарасча, я, институттың таңдағы кӱні кӧрілче, я, тилізі кӧрілче, я. ХакНИАЛИ-ның ӧӧн кӧстеглерінҷе тоғысты чахсы апарар ӱчӱн істезіглерні уламох алғыдарға кирек полча. Ахырсымнығ сурығлар кӧріт парғаннар, я, аннаңар сағынчабыс, піске анда хайди даа кирек сӧстіктернең ӱнетін айғасчатхан кізілер. Кӧзідімге алза, пістің саха чонының, піс тіпчебіс, толковый словарь, я, оларның 15 том иділ парған, я. Че анда олар 30 чыл и 46 кізі тоғынған ол словарьны пӱдірерінде, я. А пістің тіл пӧлиинде алты ла кізі. Аннаңар піске тіл пӧлиин алғыдарға кирек тіпчеткені пӱӱн іле кӧрінче. Паза чоохтирға кирек, пістің ідӧк уғаа кічіг пӧлік полған, ол фольклор пӧлии. Фольклор пӧлиин ідӧк алғыдарға кирек піске. Тілібістеңер, литературадаңар паза чоныбыстың фольклорынаңар наука тоғыстары алғыдылза, тіл тилиріне чахсы хозым полар. Пу наука кіні чоныбыстың пӱӱнгі кӱндегі паза пір ағырсымнығ кирексінізін толдырарға полызар.